Naak partiit Folketingimut qinigassanngortinniagaat suli tamakkinngikkaluartut. Demokraatit Folketingimut qinigassanngortinniagaat avammut ullumi suaarutigaat. Randi Vestergaard Evaldsen qinigassanngortippoq sassartipparput, kiisalu Poul Hansen aamma sassartipparput. Aputsiaq Olsen Jonathansen, kiisalu aamma Rasmus Dalsgaard Andersen sassartipparput. Inuugujoq, meeqqat ulluani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Meeqqat ulluani pisut ilaat pillugit ilanngutassiaq aallakaatitsinitta ingerlanerani tikikkumaarparput, allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Aleqa Hammondip Siumut siulersuisuunerinit Folketingimut juunip 18-ianni qinigassanngortinneqarnera suli isornartorsiorneqartuarsinnarpoq. Deloittep nalunaarusia malillugu akiligassat akileriikkat saniatigut Aleqa Hammond allanik akiligassaqartoq kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortap maanna qisuariaateqarfigaa. Folketingimut qinigassanngortittup Aleqa Hammondip Naalakkersuisut siulittaasuunermini nunatta karsia arlaleriarluni atornerluttarsimavaa. Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartuni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Agathe Fontain taama ersaritsigisumik isornartorsiuilluni tallimanngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ilanngullugu angalanerit sulinermut attuumassuteqanngitsut Deloittep misissuisinneqarnerani paasineqartut uku taakkartorneqarput. Imigassanut paarimut akiligassat januaari 2014-imut ullulerneqarsimasut katillugit 2716 koruunit Namminersorlutik Oqartussanit akilerneqarsimapput. Aamma Islandimut angalanerup sivitsorneqarnera 6925 koruuninik naleqartoq. Parisimullu aapparisaq ilagalugu angalaneq 7220 koruuninik naleqartoq Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaata Deloittep misissuinissaanut innersuussereersorlu paasineqarpoq Namminersorlutik Oqartussat aamma akiliisimasut. 2013-imut nunatta karsiata naatsorsuutai Inatsisartuni oqaluuserineqarmata Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata nunatta karsianut aningaasanik atorsimanera pillugu Deloittep nalunaarusiaa malillugu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq qanittoq tikillugu, tassa maajip 15-ianni, isornartunik arlalinnik saqqummiussaqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Taamani Naalakkersuisut siulittaasorisaat Namminersorlutik Oqartussat naatsorsuusiornermi ilitsersuummi najoqqutassiaanik unioqqutitsilluni Namminersorlutik Oqartussanut akiligassaqalersimasoq. Qinikkat atorfilittalluunniit nunatta karsia inuttut akiligassarsiffittuut soorunami atussanngilaat. Issuaaneq naavoq. Aleqa Hammond, isornartorsiuinerit pillugit akissuteqartikkusussimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Folketingimut qinersileqaagut. Naak partiit allat siuttuisa qinigassanngortitatik tulluusimaarutigalugit sassartittaraat Siumumi siulittaasoq qinigassanngortitat pillugit nipaarluiuarsinnarpoq. Partiilli ilaat qinigassanngortinniakkatik suaarutigillattaalereerpaat, ullumilu Demokraatit qinigassanngortitat siulittaasumit tulluusimaaqisumik saqqummiunneqarput. Qilanaarsimavunga sassartitassagut saqqummiutissallugit. Folketingimut Demokraatit sinnerlugu qinigassanngortittut sisamaasut siulittaasup saqqummiuppai. Randi Vestergaard Evaldsen qinigassanngortippoq sassartipparput, kiisalu Poul Hansen aamma sassartipparput. Aputsiaq Olsen Jonathansen, kiisalu aamma Rasmus Dalsgaard Andersen. Siulittaasullu qinigassanngortittut ima nalilerpai. Neriuuteqarfigisupilussuakka, isumalluarfigisupilussuakka pikkorissorsuugamik tamarmik. Tassami soorunami neriuuteqarluartupilussuuvugut. Kiisalu aamma inuttut suleqatikkuminarlutik oqaluukkuminartuugamik. Big family. Naak partiit ilaat sassartitatik tulluusimaarutigigaluaraat Siumut siulittaasuat nipaarluujuarsinnarpoq. Folketingimummi Siumut sinnerlugu qinigassanngortittut pillugit Siumup siulittaasua Kim Kielsen pingasunngormalli iluatsinngitsumik oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Sisamanngormallu Siumut siulittaasuat aamma apersorneqarumanngilaq. Allattaanerlu Siumut sinnerlugu oqaaseqartinneqarpoq. Tassa soorunami aamma Aleqa nalilersorneqarpoq allatulli. Aamma nalilersuutissat qanoq inissisimasimanermik aamma tunngaveqartut ilanngullugu nalilersuutigineqartarput tamarmik. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen Qanoruumiit aamma tallimanngormat apersorusussimagaluarparput iluatsitsinatali. Partiilli allat, tassalu Atassut, Inuit Ataqatigiit Demokraatillu siulittaasuisa qinigassanngortitatik ammassumik eqqartornissaat ajoriffissaqartinngilaat. Inuit Ataqatigiinniit assut tulluusimaarpunga ullumikkut Folketingimut juuni 18-ianni qinersisoqalerpat qineqqusaartussagut saqqummiutissallugit. Tulluusimaarnarpoq uani sassartitagut. Tassa Atassumik nutaaliortarnertaa pingaartittorujussuuarput. Qungujulasullu imaaginnavipput. Ataaseq aatsaat timmisartumi mikkami maannarpoq isissooq maani suli. Aajuna. Tamassi tikilluaritsi. Demokraatit sinnerlugu siulittaasutut qinigassanngortitat saqqummiunnissaat siulittaasumit pingaartinneqarpoq. Pingaaruteqartupilussuuvoq tassami tunuliaqutigigakkit taakkoqanngippat uanga siulittaasutut atorfeqarnavianngikkaluarama ukua partiip assakaasorsuarivai. Taamaammat tulluusimaarutigeqaakka saqqummiutissallugit inuit sulilluartut taavalu aamma inoqatiminnut kusanartumik kiinnertartut. Siumut siulittaasua Kim Kielsen Qanoruumi ullumi aamma pulaartorusussimagaluarparput ilaatigut Naalakkersuisut siulittaasuusimasup Aleqa Hammondip Siumut tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortinniarnera pillugu apersorusussimagaluarlugu ullumilu aammaarlugu oqaaseqartinniarsimagaluarlutigu oqaaseqarusussimanngilarli. Annoraaminiliorfissuup Rana Plazap illorsua arfineq-pingasunik quleriilik ukiut marluk matuma siorna nakkaammat sulisut 1100 sinneqalaartut ajunaarput. Piginnittuusullu maanna eqqartuunneqartussanngorput. Bangladeshimi illoqarfimmi Dhakami annoraaminiliorfissuaq 2013-imi aprilip qaammataani nakkaammat ajunaarnersuaqarpoq. Suliffissuarmi nunanut allanut pilersuisuusoq nunat tamalaat akornanni oqallisaangaatsiarpoq. Illorsuummi nakkaasinnaanera qangali mianersoqqussutigineqartarsimagaluarpoq. Ajunaarnersuaqarmat illorsuarmit nakkaasimasumit inuit 2500 sinneqartut annapput. Ajunaarnersuaqarneranillu ukiut marlunngortullu kiisami kinguneqartitsisussanngorpoq. Suliffissuarmi piginnittut atorfilittallu katillugit 42 eqqartuunneqartussanngorput, mianersugaalliortutut inuarnertut eqqartuunneqartussanngorlutik. Eqqartuussineq siulleq pissaaq juunip 28-ani. وتب علينا إنك أنت Nunatsinnut uteqqikkutta Narsap eqqaalaannguani Kuannersuarni aatsitassat qaqutigoortut qallorneqassappata uran ilanngullugu tunisassiarineqartussaammat uran pillugu Kujataani paasitsiniaasoqaleruttorpoq. Aatsitassarsiornissamut akerliusut kinguartitseqqusisut isumaqataasullu Narsami arfininngormat paasitsiniaasoqareersorlu isumaat allanngorpallaarsimanngillat. Paasisaqarusukkussi taakkununnga inunnut. Uran pillugu paasitsiniaasoqarmat 15 kilometerinik. Inuit 100 missingi tusarnaariarput. Nutaat paasissutissat takkunneqartut ilisimatuuninngaanniit pingaaruteqarluartullu saqqummiunneqarneq qujassutigeqaara. Uran sumut atorneqartarnera. Aatsitassarsiortoqalissappalli avatangiisinut inunnullu sunniutaasussat ilisimatuuniit suli akissutissaqartinneqanngimmata ilaasa naammaginngilaat. Ilisimatuut aperigaanni ila ersarissumik akisinnaaneq ajorput. Maani najugaqarinerusupput immaqaluunniit uloriananngilaq oqarsinnaaneq ajorput ila. Ukiut 50, 100 utaqqiniarallartut. Paasissutissat aamma teknik ineriartorpoq. Assigiinngitsut saqqummiussisarnerninngaanniit ersarinnerujussuusut takusinnaagakka. Aamma isumaqataasoqarpoq. Misissuinerit taama annertutigisut ingerlakkaat aarlerinanngitsutut isikkoqarput ammarnissaa kissaatigeqaara. Avatangiisinut inuillu peqqissusaanut sunniutaasussat saqqummiunneqarnissaat pissangassutaavoq. WWF-iminngaanniit pineqartoq tikitsinnagit itisilersinnaannginnami. Taamaallaat taava pissangatigivara taanna angineqareerpat, aamma taava kuffaariit inuit tikeqqereerpata qanoq qisuariartoqassanersoq tassaniittugut. Ammaanartumik aatsitassarsiortoqarniarnera ataqqusernеqarpoq. Annertunerusumik mingutsitseqartussaasoq pasinarsivoq. Taamaattumik isumaqarpunga uatsi utaqqisinnaavugut inuutissarsiussissanik maani Narsarmiuni periarfissaq amerlaqaaq aamma naluara qanoq annertutigisumik iluanaarutigisinnaassanerat. Nalunngilarput selskab tamakku multinational iluanaarutissaat nunat allanut nuuttarpaat. Uran pillugu nalunaaquttap akunneri pingasut paasissutissiisoqareersoq tusarnaariat isumaat allanngunngillat. Tusarnaariaraangama isumaqarpunga aalalertarpoq. Kisianni ullumikkut oqarsinnaavunga isumannaallisaaneq taama uku saqqummiussat tunngavigissagaanni pitsaatigisoq isumaqavippunga imaattoq. Taamatut aarlerinartumik pisoqassanngippat ammaanissaa assut kissaatigivara aamma isumaqarpunga allanngunngilaq. Naamik, taamaaginnarpoq. Kisianni paasinerpara ukua eqqartorneqartartunit mingutsitsineq suli annerusussaasoq. Naa, allanngunngisaannassaaq aamma allanngornavianngilaq qaqugumulluunniit. Uran pillugu paasisitsiniaasut arfininngormat Narsami Qassimiunilu ataatsimiititsereerlutik ippassaq Qaqortumiipput. Ullumikkulli Eqalugaarsuit Alluitsupaalu tikinneqartussagaluartut sikorsuaqarnera pissutigalugu taamaatiinnarneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussanit pisiortortitsinermi neqerooruteqartitsinermilu nunatsinni suliffeqarfiit nunaqavissunit suliffissaqartitsisut praktikkerfissaqartitsisullu salliutinneqartarnissaat inatsisiliunneqassasoq Inatsisartunit sapaatip akunnerata siuliani akuerineqarmat nuannaarutigineqarpoq. Suliffeqarfiit nunatsinni suliffissaqartitsisut praktikkerfissaqartitsisullu Namminersorlutik Oqartussanit neqerooruteqartitsinermi pisiortortitsinermilu salliunneqartalernissaat inatsisiliunneqartussanngorpoq. Jeg er helt vildt glad. Nuannaartorujussuuvunga. Sulisitsisut IA-mit siunnersuutigineqartoq misissoreerlugu taperserpaat. Grønlands Erhverv er Pisiortortitsinermut tunngatillugu neqerooruteqartitsinermut inatsit pilersinneqarnissaa sulisitsisunit ajunngitsutut isigaarput. Kalaallit Nunaanni neqerooruteqartarnermut inatsiseqalernissaa pisariaqartoq aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoq naliliivoq. Pisariaqavimmat aaqqissuusseqqinnissaq tassani aamma eqqarsaatigineqartariaqarami inuiaqatigiittut qanoq pissarsiaqaatiginerussaneripput taamatut neqeroortitsisarnermi aamma tunngassutilinnik suliaqarnissatsinnik. Namminersorlutik Oqartussat neqerooruteqartitsineranni nunatsinni suliffeqarfiit akisunerusumik neqerooruteqaraluartut salliunneqarsinnaanissaat inatsisiliornermi aqqutissiuunniarneqarpoq. Siger, det koster altså også. Tassami inuiaqatigiit ingerlanneqarnera akeqartussaavoq, uangalu isumaga malillugu najukkami suliffeqarfiit neqerooruteqartitsinermi suliffinnit avataaneersunit akisunerulaarsinnaasariaqarput. Aamma taamaalilluni imaassinnaammat suliffeqarfiit avataaneersut nunatsinni suliffeqarfiuteqarusulissasut nioqqutissammi tamaasa nunani allani pisiarisinnaagaluarpagut, taamaaliornikkulli suliffissat pisariaqartilluinnakkagut pilersissinnaanavianngilagut. Namminersorlutik Oqartussat qitiusumik allaffeqarfiat immikkoortullu taassuma ataaniittut ukiumut minnerpaamik 1,5 milliard koruuninik pisiortortartut Inuit Ataqatigiit siunnersuumminni tunngavilersuuteqarput. Aningaasallu inuiaqatigiinni kaaviiaartinneqarnerunissaat neriuutigineqarpoq. Ilinniarfissat, praktikkerfissat nunatsinni aningaasat kaaviiaartitassat annaasarpagut, avataaninngaanniit akikinnerpaarpaat tigooraannarutsigu. Taamaammat uanga isumaqarpunga inuiaqatigiit pissarsiaqaatissarput annertuneruvoq imatut iliornikkut qanoq uuttortartarlugit qanoruna sunniuteqassasut inuiaqatigiittut. Aatsitassarsioqatigiiffimmi LNS Greenlandimi ilaatigut rubininik piiaavimmut aappaluttumut aqqutilersuutinik suliaqaqataasumi sulisunik soraarsitsiortortoqalerpoq. Ingerlatseqatigiiffik aatsitassarsiornerup iluani suliniutitigut kiffartuussivittut siunissami ingerlanneqassasoq ingerlatseqatigiiffik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Ukiumut atorfiit qassit eqqugaassanersut oqaatigineqanngilaq. Soraarsitsinerit Qeqertarsuatsiaat eqqaanni rubininik piiaavimmi aappaluttumi True North Gems Greenland A/S-imit pigineqartumi sulinermut sunniuteqassanngillat. Piiaaviup taassuma ukiap ingerlanerani aallartinnissaa tamatumalu kingorna nunatsinni piiaavinni kisiartaalluni ingerlalernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat ulluat assigiinngitsorpassuartigut malunnartinniarneqartarpoq. Kalaallit Nunaanni meeqqanut inuusuttunullu siunnersuisoqatigiiffiup, tassa Sorlaap aaqqissuaanik amisuni meeqqat sammisassaqartinneqarmata meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep inersimasunut eqqaamaqquaa meeqqat pisinnaatitaaffii ilisimaneqaannartariaqanngitsut. Meeqqat ulluat meeqqanut assigiinngitsunik sammisassaqartitsiviusarpoq. Ullumilu Nuummi meeqqat ilaat qitillutik takutitsipput. Meeqqat qitittut alutornaqimmata uterfigeqqissavagut. Meeqqat illersuisuat kateriiffimmi amisuni najuuttunut oqaaseqarami ilaatigut nuannaarutigalugu eqqaavaa meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ilisimaseqaleriartuinnarnerput. Nunatsinni maannakkut meeqqat pisinnaatitaaffii ilisimaneqaraluttuinnarput inersimasuni meeqqanillu. Kisianni ilisimaannassanngilagut, tassa imaappoq pisinnaatitaaffiit atorsinnaasariaqarpagut. Meeqqalli inatsisitigut pisinnaatitaaffii isumalimmik atorneqartariaqarsoraat. Tassa imaappoq inatsisitigut meeqqat pisinnaatitaaffii tamatigut atuutsinniartussaavagut nunatsinni. Kisianni aamma ulluinnarni atuarfinniuppat angajoqqaat akornanniuppat, allatigulluunniit ilisimaannarnagit atunngikkutsigit isumaqarnaviannginnami. Qittarissusi. Tamassa nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallartissaaq, ilaatigut inuit maligassat ilaat, tassalu pujortarunnaarsimasut pulaartigineqassallutik. Kiisalu angutit utoqqasaat arsaattartut aamma pulaartigineqassappunngooq. Silamilli ilimasaarut Dorthea Johansenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq, unnussiorluassamaarniarisilu.